Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz, efirde Bugün yayını. Malüm olğanı kibi, Qırımda adaletsiz mahkeme protsessleri yüz bere ve vatandaşlarımız mahkeme protsesslerine destegini köstermek içün çıqalar ve Rusiye akimiyeti Rosgvardiyanı toplay ve çeşit quvetlerini toplay ve bugün pervasız olmağan vatandaşlarımızdan Leylâ Yaşlavskaya milliy işke, milliy işinen yaşağan ve yanğan Leylâ hanum keldi öz destegini köstermege ve biz bilemiz, Leylâ hanum kerçekten de pek vatanperver, Bizim vatandaşlarımızdan, lâqayt olmağan vatandaşlarımızdan biri ve onı da bugün polis hadimleri alıp kettiler. Nasıl olğanını keliñiz seyir eteyik. Кристально чистого, честного человека вы ночью, вы хоть немножко думайте, ночью зашли в дом, четверо детей у него, старики. И вы его судите за что? Это стыд какой-то. Перед миром стыдно, стыдно за такую страну, которая совершает такие подлости против своих граждан. Что вы хотите? Моя вина в том, что я в 44 году не погибла, когда вы выселили, а 50% нашего народа погибло. Вот моя вина в чем. И вы молодой человек, страж права, и чем вы занимаетесь? Здравствуйте. Старший лейтенант полиции Минаев Сергей Александрович. Докладываю вам, докладываю вам, что согласно пункту 2 части 1 статьи 13 Федерального закона от 07.02.2011 года о полиции сотрудник полиции имеет право проверять документы, удостоверяющие личность граждан, если имеются данные, дающие основания подозревать гражданина в совершении преступления или полагать, что он находится в розыске. Вот эти данные, объясните, какие Объясняю, данные у вас есть? объясняю. Случай предусмотрен Так вы же законом. понимаете, как я только дохожу до этого момента, вы начинаете меня перебивать. Вот, это некрасиво, да? Давайте будем с вами взаимовежливы. Поэтому я вам докладываю, э, что мне нужны ваши документы для того, чтобы я смог проверить, не находитесь ли вы в федеральном розыске. Так как вы мне их не предъявляете, у меня есть основания полагать, что вы скрываете от меня ваши данные. Вопросы есть еще? Есть, конечно. Так. Какие именно данные у вас есть полагать, что я нахожусь в федеральном Я вас розыске? понял. Какие именно данные? Я вам э, неоднократно, Вы не назвали я, вас- я данные? вас неоднократно просил предъявить Я ваши не документы, какие вы данные? это не сделали. Какие Поэтому данные у вас я есть, вас чтобы попрошу полагать, что пройти я нахожусь со мной в наш служебный автобус для того, чтобы установить ваши личные данные, и мы с вами Делайте, а то направимся получается, что я в с вами отдел гулять полиции. поехала. Кто ж поверит, что человек сам пошел в полицейскую машину? Получается, что... Пройдемте, пожалуйста. Нет. Пройдемте. Э, уводите. Пройдемте, пожалуйста. Уводите. Вы такая прекрасная женщина, не могу вас уводить. Давайте пройдемте с Я вами. уже можете. Я более старший. Пройдемте, пожалуйста. Вас просто у меня есть. Вы подозреваете, что я нахожусь в федеральном розыске. У вас есть все основания меня взять под нитки и уволочь. и Вы дальше. отказываетесь пройти? Пройти? Да. Да, я считаю, что для того, чтобы вы у меня потребовали документы, вы должны указать, какие данные у вас есть подозревать меня э, в том, что я нахожусь в федеральном розыске. Я же вам сказал, какие Вы данные. не сказали? Я вам сказал. но- Вы процитировали норму закона. Понимаете, вы сейчас, э, мы с вами говорим об одном и том же постоянно. То есть я вам привожу данные, то есть зачитываю закон, а вы отказываетесь пройти. То есть вы... э, Да, я сейчас вызываю адвоката, и если вы меня уводите без адвоката, это ваше право. Ну, вернее, не право, это смотрите, вы ваша сейчас возможность, э, такая возможность. не подчиняетесь законному требованию сотрудника полиции. Оно незаконно. Закон это когда вы... Вы это сможете потом обжаловать, законно оно или незаконно. Вы пройдете? Нет, вы меня уведете, вы что, говорите, что у вас нет права меня увести, значит, водите. Хорошо. Пройдемте. Пройдемте, а? Пойдемте, пройдемте. Пройдемте, пожалуйста. Пойдемте, пойдемте, пойдемте. Исляму Белиляеву быстро позвоните. У кого телефон? İstemey körsetmege, çünki o. Biz köremiz ki, mına olğan vaziyet köstere ki, nasıl akimiyet bizlerni susturmağa istey, bizim halqımız içün nasıl adaletsizlikler yapa ve Lilâ Yaşlavskiyniñ mına olğan yaqalavını biz taqip etemiz ve bizim mühbirlerimiz ileride bu mevzunı muzakere etecek. Ve tneunde protsessler olıp keçti ve men bilesem, Aziz Ahtemovnıñ qardaşı içtimaiy ağlarda onıñ çıqışı bir çoq insanlarnıñ lâqayt qaldırmadı. Keliñiz seyir eteyik. Меня зовут Ахтемова Айше Эскендеровна, я являюсь дочерью Ахтемова Эскендера Ленмаровича и родной сестренкой Ахтемова Азиза Эскендеровича. Насчет этой ситуации хочу сказать, что мы, крымские татары, в любой непонятной ситуации, которую мы, которые обвиняли моему брату и всем, кто нас поддержал, хочу сказать одно, что мы непобедимый народ, и какие бы поступки не были против нас совершены, мы все это пройдем. Мы прошли депортацию, пройдем и это. Biz kerçekten de er şeyni yeñerik ve ille bu künler keçer ve adaletli künler Vatanımızğa kelir, küreşimiz devam ete. Ve men endi sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bugün bizlernen canlı bağımızda Qırım gazetasınıñ mühbiri Seyran ağa İbragimov. Keliñiz onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Seyran ağa. Selâm aleyküm. Seyran ağam, bugün mına Qırımda biz köremiz, bir çoq acınıqlı protsessler yüz bere. Bundan da ğayrı Ukrainada da çeşit yeñişler de bar, niayet. Ve bugün tilimizge bağışlağan strategiya üzerinde çalışmalarnı qayd etmek mümkün. Ve toponimika meselesi açıq qala, amma müim bir meselelerinden biri. Böyleliknen, mına siziñ tamırlarıñız Albattan kele. Albat olmasına ne yapmaq kerekmiz? Şimdi başından bugün olıp keçken vaqialar epimizniñ bile bir lâqayt qaldırmadı. Bu cuma künü hayırlı olsun diycek olam, amma bu hayırlı olmadı. Endi bular Qadın-qızlarımızğa da başladılar ilişmege, böyle işte bir dini, imanı olmağan bir ükümet em millet. Amma til meselesinen başlaycaq olsaq, ebet, Ukrainada til boyunca areketler yapıla. Qırım Ukrainanıñ erkânında olğanda, az olsa da, mında ana tilimizge diqqat ayırıla edi. Milliy mektepler açıla edi, derslikler çıqa edi. ATRniñ yañı leyhaları ile tilimizniñ saqlap qalmasına çoq issesi oldı. Amma şimdi halqımız da, tilimiz de havf astında. Halqımızğa nisbeten yapılğan vahşiylik epimizge belli. Olar mında şimdi gizliden de yapalar, açıqtan da yapalar. Amma halqımıznıñ ekseriyeti Qırımda şimdi bile saqınıp yaşay. Bazıları ise milliy meselemizge bütünley lâqaytlar. Duşmanlar da bunı bekleyler, ebet. Bizim ülkemizni ep hristianlaştıralar, kilseler qurula. Haçlar tiklenile yol boyu. Olar, bizge aytam da, em qarşı, em açıq, em gizli areketler yapalar. Biz buña, elbette, qarşı turmaq kerekmiz. Endi toponimika meselesine kelgende, toponimika Vatanımıznıñ saqlap qalma, toponimikanı tiklesek, bu Vatanımıznıñ saqlap qalmasına müim rol oynaycaq. Çünki eski adlarımıznı biz tiklep olsaq, Ebet, onı areket etmek kerek, çoq güzel olur edi, amma buna da ayaq çalılar. Amma biz tiklemek yollarını, onı usullarını, elbette, qıdırıp tapmaq kerekmiz, em ona köre areket etmek kerekmiz. Siz aytqanıñız kibi, ebet, menim tamırlarım, babam Albatlı, anam Kermençikli, eski. Men babamnıñ köyü aqqında mına endi qaç yıldan berli babam köyü aqqında malümatlar toplayım, kitap çıqaracaq olam. Eski mikrotoponimler toplap, işte tarihnen hatırlavlar. Qısmet olsa, bu yıl yetiştirip olsam, yılnıñ soñuna çıqaracaq olam, amma yetiştiramasam, kelecek yıl, Alla qısmet etse, mıtlaq çıqaracam. Böyle bir köyler aqqında kitaplar yazılsa, Çoq güzel olur. O da işte bizim Vatanımıznıñ saqlap qalmasına bir usul. Ebet, teessüf ki, aradan çoq yıl keçti. Bunı bizge epimizge kerek edi başlamağa bir on beş, yirmi yıl evelsi daa esli başlılarımız sağ olğanda, olarda, mıtna rusça aytqanda, bagaj bar edi. Şimdi çoqusı yıl-yıldan eksile, amma buna baqmadan da qalğanlarına bile köyler aqqında biz yazıp qaldırmaq kerekmiz. Endi siziñ sualiñizge cevap bermek isteyim, Albat, Albatnı Albat olmasına ne yapmaq kerek? Ebet, Albatnı Albat olmasına başta, Elmaz hanım, albatlılar, eger albatlılar aqqında alsaq, albatlılarnıñ neslini toplap, Albatqa alıp alıp ketip, körsetip, onı acayip, acayip Albat köyüne, işte, tamırları olğan köyge sevgi aşlamalımız. Tamırları qaydan olğanını unutmasınlar ve şu topraq olarnı ep çeksin. Ana, böyle, böyle yollardan, çünki bizim kelecegimiz yaşlar. Bizler ketken soñ, yaşlarğa bunı aşlamasaq, soñ küç olur. Ve kene de, kene de keç bir çoq, mında Ukrainada mına çoq talap etken meselelerimiz endi-endi yavaş-yavaş çezilmege başlana. Olardan biri bu latin urufatı. Mına latin urufatı nasıl imkânlarnı aça ve bundan da ğayrı Qırımdan öyle bir bazı ocalarımız çıqalar ki, aytalar, Bu bizge tenqit etkenler de bar, mına bu aqqında ne ayta bilesiñiz, bu siyasiymi davranışmı, ne içün öyle ola? Bu, bu, biz latın urufatında bizim tilimiz edi, ondan soñ keçirdiler kiril urufatına, amma mına bizler, bizim nesilni alsaq, biz kiril urufatında, kiril, kirilge aşladılar bizni. Elbette, o olmaq kerek, men, amma bugün de bugün Bizge başta kiril urufatında olsa da ana tilimizni menimsemek kerekmiz. Bizim kiril urufatında ana tilde oqumaylar. Amma latın urufatına kelse, ebet, o asıl da oqumazlar. Onıñ içün bu latınca olsa, amma bu em kiril, em latın bu parallel olmaq kerek. Bunı, bunı ebet, kelecekte neme, bu meseleni kesen-kes qoymaq kerek. Amma bugün de bugün men belesem, Til meselesi müim, çünki mına ket-kete bizim nesil ana tilde laf etmey desem olacaq, bizden soñ nesil. Amma bu mına latin urufatını tenqit etken insanlar, ne içün böyle davranışlar, siziñ fikiriñiz? Olar, olar çeşit türlü sebepler tapa bileler, çünki olar, olarğa, olarğa, olarğa Nasıl urfat olsa, olar ep bir oqumaylar, Elmaz hanım. Olarğa, ebet, tenqit etkeni kiril urf, olar alıştılar kiril urfatına, onıñ içün oqumaq kirilca olarğa yengilce kele. Men bilesem, bunda dembellik, areket yapmaylar. Menimcesine öyle. Amma olar arasında ocalar bar. Niçün ocalar böyle davranışlarnı yapalar? Çünki biz bilemiz, kiril urufatı tilimizni boza. Amma ocalar böyle çıqışlar yapqanda, bu, elbette ki, çoq öyle taaciplendirici ola. Ne içün öyle ola? Ocalar da, işte, men aytqan, aytqan insanlarnıñ fikirde, fikir, fikirindedirler. Ebet, bizde latın urufatı olsa, misal içün, mına aş arifleri bizde yımşaq telâffuz oluna, amma bu h etken soñ, mına Alla sözüni alayıq, biz kimerde gazette, Elmaz, Elmaz hanım, nemet amayıq, Allah, a bu bizde kiril urufatından gazeta çıqa, a bu aşın aş etip berecek olsaq, endi urfat bozula. Amma h yapacaq olsaq, bu bir qaba çıqa. Onıñ içün biz Alla, Alla dep alamız, amma u yañlış. Alla da bu rus adı. Onıñ içün tekaran bir qolaysızlıq. Ebet, latın urufatına keçsek, bu, bu şeyler episi tüzelecek, güzel olacaq. Amma Qırım gazetasında böyle saifelerni, latince saifelerni çıqarmağa közde tutasıñızmı? Biz başlağan edik. Bizde bir, şimdi 90, 97 senelerimi, 98 senesi biz Türkiye vastasınan olar bizge öyle muracaat etken ediler, siz latınca çıqarıñ saifelerin, bunda da darqatırıq Türkiyede, daycest olaraq. Biz böyle kiril urfatına çıqarğan gazetanı latınca da çıqarıp daycest olaraq bizim Qırım degen edik o adını, yollay edik. Amma episi de işte bu maddiy taraftan maddiy taraf Başta bir maddiy tarafını közde tutmaq kerek. Ebet, ileride qısmet olsa, halqımız da, men belesem, keçer bu latın urufatına, gazetler de latın urufatından çıqar. Qırım gazetası, Qırım gazetası, biz bilemiz ki, bugün Qırımda öyle bir halqımızğa öyle mevanı saqlağan bir matbuatlardan, gazetalarından biri. Bilesizmi, pek meraqlı, ya gençler öz mahallelerini yollaylarmı? Esasen, mına, Qırım gazetini alsaq, mına, şimdi abune meselesinen başlayıq. Qırım gazetini, teessüf ki, abunecilerniñ sayısı eksile yıl-yıldan. Tünevin, misal içün, biz oktâbr ayınıñ tirajını aldıq. Sentâbr ayına baqqanda, yedi adamğa eksildi. Bir ay içinde yedi adama eksildi tirajı. Ebet, bizim gazetanı çoqusı esli başlılar oquylar. Olarnıñ da sayısı, mına bu, mına kovid meselesi de pek sebep oldı, sayıları teessüf ki, yıldan eksile, alğanlar da az ola, yaşlar tekaran oqumaylar desem olacaq, asılında oqumaylar desem olacaq. Amma böyle bir, mına bu soñki vaqialarğa seslenip, bazı bir yaş şairler, mına biz onı gazetlerge rus tilinde olsa da beremiz, a bu olıp keçken bu vaziyetke, bu hayırsızlıqqa yazılğan şiirler rus tilinde, bazıda seslenip yazalar, beremiz. A, ya siz tüşünmediñiz, mına, gençlerimizni taqımıñızğa celp etmek içün bugün taqımıñız kimden ibaret? Bizim taqım, mına, biz on dörtünci senesinden soñ, işte, gazeta bütünley böyle öz başına çıqıp başlansın, ondan siziñ haberiñiz bar, ATR-nde yardımı çoq oldı, beş biñge tirajını kötermege ATR vastası ile ilânlarnen, reklamasınen. Amma biz mecbur oldıq bütün nefaqacılarnı nefaqağa çıqarmağa. Şimdi bizde Tehnik hadimlerden beraber episi olıp sekiz adam çalışamız. Kenardan biz celp etemiz, amma biz olarnı bile ştat boyunca almağa bizim imkânımız yoq. Bizim aylıqlarımız, bilgeniñiz kibi, on biñ, on biñ aylıqlar, bu rublinen. Onıñ içün episi maddiy taraftan bağlı. Ebet, tirajımız, biz kenardan celp etip, bile aves, bu jurnalistika yazuvğa aves aşlamağa tırışamız. Mına Bekir ağa Bekir ağa ketire talebelerni KİPUdan, olarğa bir şeyler sımarlay. Amma episi, episi paranen bağlı. A, Qırım gazetanı da işte abunecileri, Qırım gazetine, mına men belesem, mına halqını qayğırğan vatan, vatanperver insanlar Qırım gazetine abune olalar. Amma mına fikriñizge köre, bugünki qırımtatar gençi o nasıl? Onı nasıl tasnif etmek mümkün? Çeşit türlü soyları bar, Elmaz hanım, çeşit türlü. Bar, mına, vatanperver soyları bar, bar tekaran, mına, bu kenardan yüre, bir şeyge qoşulmay, bir bir şeyden meraqlanmay. Amma gençler, gençlerin işte bu Küreşimizge bile, Vatan oğrunda küreşke biz celp etmek kerekmiz yaşlarnı. Eger yaşlar, bile milliy ruh yaşlarımızğa aşılasaq, olar ebet gazetke de abune olurlar. Bir türlü böyle tedbirlerden de kenarda qalmazlar. Amma bunı bu yolların qıdırmaq kerek. Amma bu yollardan biri, bilesiz, milliy işke celp etmek içün ve bu gazetasını daa çoq darqatılması. Amma siz tüşünmediñiz mına diasporağa muracaat etmege, Bütündünya qırımtatar kongressine muracaat etmege, gazetanı daa çoq renkli yapmaq, onı saytını yapmaq içün, daa çoq onı populâştırmaq içün böyle ğayeleriniz olmadımı, maliye ceetini çezmek içün? Biz onı tap ukrain devrinden başlap bu meseleni tüşünemiz. Em bir qaç kere Bekir ağa Türkiye, Türkiyege barıp anda bu meseleni kötergen edi. Er kes işandıra, amma işke kelgende toqtala. Biz renk, renk meselesine kelgende, ebet, mına şimdi bizim gazetanı renkli çıqarmaq içün renkliniñ bir, bir, bir nushanı renk masrafları eki buçuq qara-biyaz nushasınıñ masrafları. Onıñ içün episi paranen bağlı, amma mında men mına bu alayıq diger gazetlerin, anda renkli çıqsa da, onıñ tirajı köterilmey, onı a bu sıfatı degil de, içindeki münderecesi meraqlı olmaq kerek, adamnı celp etmek kerek. Onı renk bergenden ondan, bilmeyim, biz renk de yarım yıl renkli de çıqarıp baqtıq, amma bir şey deñişmedi. Amma saytını yapmaq içün, bugün biz internet zamanında yaşaymız. Sayt meselesini tüşünemiz, endi onı bilmeyim, leyhalar, leyhalar qorçalap çıqar, yapsaq saytını, amma şimdi de mına bir yıllıq saytımız çalışa, Elmaz hanım. Bir, bir, bir yılğa, amma onı soñ baqacamız devamlamasını. Mına biz bir eki ay oldı, eki aydan berli bizim saytımız bar. Yerleştiremiz. Em de bile bu PDF formatını yerleştiremiz, oqumaq, gazeta nasıl körünişi ola, öyle, em de bile yazuv şekilde işte. Demek, böyle etip, mına biz şimdi ilân etemiz, Qırım gazetasını mülkün oqumağa endi sayt atta çalışa. Ve, Seyran ağam, siz aqqında da laf etmege isteyim. Siz ruhumıznı kötergen şiirlerni yazasıñız. Bugün sizni nasıl mevzular eñ çoq raatsız ete? Siziñ haberiñiz olğanı kibi, meni meraqlandı, men seslenem işte olıp keçken vaziyetlerge, bile men de aytqan edim, men onı bile lirika şey meni meraqlandırmay, çünki şimdi lirikağa, lirika devri de degil. Şimdi biz halqımız bile alda olğanda, ebet, mende mına bu olıp keçken vaqialarğa şimdi bir-eki bir şiirler doğa mende, mına bu olıp keçken vaqialarğa, inşallah onı bitirsem, o dünya yüzü körür. Amma bugünde bugün işte aytam da, menim menim şiirlerim mevzusı bu halqnıñ taqdiri, Vatannıñ taqdiri. Ve böylelikle ne bizlerge bugün oqur ediñiz? Köremiz, vaziyetimiz pek kergin. Şimdi men bile, misal içün, mına siz kibi insanlar, şu mına halqımıznıñ cesür qaramanları degen şiir. Ğurbet, mına, ğurbetlikte azap çekken, solğan gülday yaşağan, duyğu, añı, tüşüncesin Vatanınen bağlağan, öz yurtuna qaytmaq içün meşaqatlı yol keçken, defalarca sürgün olğan, zindanlarda çekişken, boysunmağan halqımıznıñ cesür qaramanları. Milletiniñ kelecegin gece-kündüz qayğırğan, silâsız öz aqılınen aqqını qorçalağan, Vatan içün mişal olıp, canını qurban etken, öz-özüniñ yarığınen halqına yol köstergen, boysunmağan halqımıznıñ cesür qaramanları. Çatırdağnıñ qayasıday ayaqta qaviy turğan, Meydanlarda halqnı toplap azatlıqqa çağırğan, menfaatın tüşünmegen, halqı içün ant etken, soñki nefesine qadar Vatan içün küreşken, boysunmağan halqımıznıñ cesür qaramanları. Kelir bir kün, Vatanımız küsüvlikten arınır, milletimiz öz yurtuna ebediyen bağlanır, güzel Qırım üzerinde milliy bayraq tiklenir, Hatıramızdan silinmez, altın suvnen yazılır boysunmağan halqımıznıñ cesür qaramanları. Çoq sağ oluñız. Bilesiz, Seyran ağa, biz soñki efirlerimizni pek çoq milliy areketimizni hatırladıq ve o vaqıtlarda da bir çoq mahkeme protsessleri olğan edi, Moskva tedbirleri olğan edi ve bizim şairlerimiz şiirlerini oqup, vatandaşlarımıznı ruhlandıra ediler. Mına böyleliknen, mına siziñ fikriñizge köre, bugün sözniñ emiyeti aqqında ne ayta bilesiñiz ve şiiriyetimiz aslında nasıl inkişaf ete, bu mevzu inkişaf etemi? Şiiriyet, men bellesem, mına bu olıp keçken vaqialarğa işte seslenip şiirler yazğanlar, mına aytqan edim, rus tilinde olsun, ana tilinde olsun çoqlar. Mına şimdi biz, Alla qısmet etse, biz Qırım millet, vatan, devlet kitabı çıqardıq, bu işte edebiyatımıznıñ itiraz deviri. Bu on dörtünci senesinen on yedinci senesinece. Biz, Alla qısmet etse, bu yıl ya kelecek yılnıñ başında çıqaracaq olamız, bizde Qırım gazetine basılğan avesekâr şairlerniñ ya da belli şairlerimizniñ şiirleriniñ esasında on sekiz, on doquz, 20, 21-nci dört yıl gazetimizde derc olunğan şiirlerni kene de kitap olaraq çıqaracaq olamız. Ebet, sözniñ, mına, alayıq, Sovet ükümet devrini alayıq. Anda Osip Mandelştam, Vladimir Vısotskiy, öyle insanlar, Yevgeniy Yevtuşenko, söznen olarnıñ silâsı qalem edi. Şiirlerden olıp keçken vaziyetler şiirler esasında seslenip, böyle bir adam, adam, adama bir ruh bereler. Bugün de, bugün de alsaq, işte bu şiir olsun bile, sözün emiyeti, küçü büyük. Yani silâ ola bile, söz, söz. Mıtlaq, mıtlaq. Ve daa bizge ne oqur ediñiz? Soñ daa bir sualim olacaq. Tak, şimdi, şimdi. Tak. Mına Qırım aqqında men şimdi, mında halqımnıñ ruhu, Qırımda. Alladan endirildi bizge bu Qırım. Bağrında asıl oldı dev yürek halqım. Asırlar devamında tamırın attı, Taşına, toprağına şavlesin saçtı. Halqım ile yaraştı bu yarımada, Nice insanlar oña oldılar sevda. Şairler tesirlenip eserler yazdı, Halqımıznıñ ayatı hoş tasvirlendi. Yavuz duşmannıñ közü yurtıma tüşti, Halqımızğa hast etip zeerini qustı. Beftan yalanlar tökti, yurttan ayırdı, Halqımnıñ tamırına balta uruldı. Halqım anasız qaldı, evlâtsız vatan. Qırımda at oynattı pis yavuz duşman. Yurtumızda aqsızlıq ükümi sürdi, Milletimniñ ocağı qarardı, söndi. Evlerimiz kelmeşek yavurğa toldı, Halqımnıñ mal-mülkü tar-mar olundı. Mezarlıqlar sürüldi, yeqsan etildi. Qırımda tamır halqnıñ adı silindi. Camiler, minareler berbat olundı. Halqımız, halqımsız qalğan köyler tüsüni coydı. Çayırlarnı dağ bastı, göller qurudı, çoqraqlarnıñ suvları pislikke toldı. Vatan asreti ile halqım yaşadı, yurtta olğan sevgisin coymay saqladı. Ğurbet acısın çekti, ğayıp olmadı, Baltalanğan tamırlar qurıp solmadı. Duşmanlar yoq etmege bizni istedi, Qast etken maqsadına olar yetmedi. Yaralanğan tamırlar filisler attı, Halqımız yaş nesilnen yurtuna qayttı. Qırımda Çatır Dağnıñ adı silinmez, Halqım da Çatır Dağday yurttan vazgeçmez. Mında halqımnıñ ruhu, mında negizi, Qaya taşına siñgen ecdatlar izi. Sağ oluñız, sağ oluñız böyle sözler içün, böyle cesürligiñiz içün, böyle sözler yazğanıñız içün. Sağ oluñız, sizge aytamız. Bugün de bu, bu bizge olğan bu ücüm areketler bugün de bugün aktual, teessüf ki. Amma bizim küreşimiz ep devam ete. Amma tarih bizge neni köstere? Mına qırımtatar milliy areketimizni alsaq, mına siziñ fikriñizge köre milliy areketimiz deñiştimi? Mına o vaqıtları, maña öyle kele, o vaqıtları halqımız ğaye bar edi, ya bugün nasıl? Bugün de, işte, episinde olmasa, halqımızda ğaye bar. Mına bu, mına olıp, mına bu, alayıq, bugün bu künlerde olıp keçken vaqialar, birsin qapaylar, On danesi toplanır, on danesini qapaylar, yuz danesi, amma yazıq ki, bütün halq buna qoşulmay. Bütün halq qoşulsa, ebet, küç de büyük olacaq. Amma başta, başta Vatan yoq edi. Ğurbette yaşadı, epimizin maqsadımız Vatanğa qaytmaq, Vatanğa barıp yaşamaq, şu, şu yönelişte işte küreş alıp bara edi. Şimdi endi bazıları bar, öyle soyları Vatanda yaşay, Amma bir bir şeyge qoşulmay, işte, keldiñ, keldiñ. Ya ne içün öyle ola? Bu insanlar mına olarğa müit tesir ete. Ne içün öyle ola? Çünki Özbekistanda yaşağanda halqımız daa çoq mına Qırımnen yaşaydı. Mına Qırımğa qaytqanınen mına baqasıñ, bazı analar, babalar öz balalarını kadet sınıflarına bereler ve tüşünmeyler, ne içün olar Atta, qarşılıq bildirmege istemeyler, mahsus kadet, kadet sınıflarına bereler, çeşit-çeşit tedbirler balalar, balaları qatnaylar, georgiyevskiy bu şeritlerni balaları taqalar ve analar, babalar buna qarşılığını bildirmeyler, yoq demeyler, mahsus onı yapalar. Bu neden bağlı? Yani isteyler o qadar boysunmağa, uyğun olmağa, neden bu şeyler ola? Olar zamannen, zamanğa köre areket yapalar o insanlar. Çünki mına Özbekistanda mına bu maqsat bar edi Qırımda, al aytalar da, uzaqtan bir şeyni baqacaq olsañ, uzaqtan güzel körüne. Uzaqtan. Amma yaqınlaşqan soñ mına dağın, dağın da körecek olsañ, Kenardan baqacañ, amma içinde kirseñ ayrı bir direklerden sen añlap olamaysıñ. Böyle de mına Vatan uzaqtan güzel körünedi. Amma mına mında şimdi bar öyle insanlar halqımız arasında, teessüf ki, kene de teessüf ki aytam, böyle bir zamanına köre adım yapqan soyları. Olar tüşüneler mına, halqnı tüşünmeyler. Olar mına bugünki qazaqlar kibi bir künlük künnen yaşaylar. Mına bugün olarğa yahşımı, yarın, burskün halqımıznıñ alı ne olacaq, Vatanımıznıñ alı ne olacaq, olarnı tüşünmeyler. Demek, zamanğa böyle uyıp yaşaylar ve böyle etip biz assimilâtsiyağa da kele bilemiz. Yani duşmanlarımıznıñ maqsadı öyle, bizlerni yapmağa böyle bir halq, yani öyle boysunğan. Biz köremiz ki, tarihımız bar. Belkim tarihımıznı biz pek az añlatamız. Mına bar Yekaterina vaqıtları, soñ sovet vaqıtları bar, amma Ne içün bu insanlar tedaviylenmeyler? Meni de bu çoq raatsız ete. Mına körem, bazı qonşularımızğa baqam ve olar iç te, belki biz tarihını az añlatamız, aytalar, ya ne yapayıq, mına böyle kerek deyler. Belki tarih meselelerini çoqça kötermege kerek, nasıl tüşünesiñiz? Elmaz hanım, biz devir, oquğan devirimizni alsaq da, bütün bu Rusiye bütün tarihın çevirdi özüne köre. Bizim, bizge de şu tarihni aşladılar. Mına, Qırım Ukraina erkânında olğanda tekaran biz başladıq tarihımıznı açıqlama, böyle degil de, mına, aqiqiy tarih böyle. Amma bular kelgen soñ kene de tarihımıznıñ özüne köre neme eteler. Çoqusı insanlar oqumaylar, oqusalar da, ana, mektepte, mektepte bergen, añlatqan tarihke inanalar. Onıñ içün özleri bile fikir yürsetmeyler. Fikir yürsetmey. Onıñ içün, amma bizge elbette, biz, biz, bizim elimizde işte bile bir ükümet, devletimiz, devletimiz olğan olsa, işte derslikleri biz özümiz çıqarğan olsaq kerek, aqiqiy tarihımıznı yazğan olsaq, ebet, bir başqa türlü olur edi. Amma şimdi bular bütün bularnıñ yazğan tarihine inanıp, episi degil, amma teessüf ki, ekseriyeti olarnıñ tarihine inanıp yaşaylar. Mına, men bir öyle halqımız arasında öyle bir neme bar işte, mına bu Elmaz hanım. Bu Asan, Asannı alğan soñ men eşittim, qonşular ayta eken, bizim haberimiz yoq edi, yanımızda terrorist yaşağanı. Mına böyle soyları da bar. Yazıqlar olsun Nariman Celâlnı bilmegen soyları da bugün bar. Ve biz, yani halqnen çalışmaq kerek, halqnı öyle manqurt seviyesine bugün olar öyle manqurt halqımıznı yapmağa isteyler, manqurt alına ketirmege isteyler. Yazıqlar olsun, mına böyle-böyle insanlarımız etrafımızda bar. Ve böyleliknen, böyle insanlarğa, mına subetimizniñ soñunda ne aytmağa ister ediñiz, nasıl tilekleriniz olur? Menim milletime, işte, halqıma tilegim, mına al-azırda, işte, başta bir al-azırda üküm sürgen bu hastalıq vaziyetiden, em de bu siyasiy vaziyetten halqımız sağ-selâmet çıqıp, menligimizni coymayıp, neticesini körmegence küreşimizni devam etmek kerekmiz. Vatanımıznı elde etiyik de, soñ tez ara içinde mına apishanelerde olğan vatandaşlarımız azat olunıp, qorantalarına qavuşqanlarını, sizler de Vatanğa qaytıp, birlikte bir qoranta olıp yaşamalarımıznı ister edim. Ebet, bunı bu gazeta vastası, ebet, bizi, bizim elimizniñ, ayaqlarımıznı kesmeye tırışalar, bizi halqımızdan iş alıp barma, alıp barmaması içün. Amma buna baqmadan, mına bu sizler, bizler, işte, halqımızdan çalışmaq kerekmiz, halqımıznı doğru yolğa qoymaq kerekmiz. Tin, til, din, millet, Vatan epimizniñ qalbimizde olmalı. Öyle biz bu bu vaziyetten sağ-selâmet çıqarmız. Amin. Amin. Sağ oluñız, Seyran ağam, sağ oluñız bizlernen bağlanğanıñız içün, böyle sözler içün biz sizge can-yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, yayınımıznı devam etemiz ve bizlernen canlı bağımızda bizim faal gençimiz, endi halqara adliyeci olğan bu Muhammed Ümerov. Keliñiz, onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Muhammed bey. Aleyküm selâm. Muhammed bey, mına fikriñizge köre, bugün gençlerimiz ögünde nasıl vazifeler olmalı? Birinciden, davet etkeniñiz içün teşekkürlerimni bildirmege isteyim. Çoq sağ oluñız, menim içün bu büyük bir imkân. İlk evelâ, mına Seyran oca aytqan bütün sözlerine qoşulam. Ve daa çoq men gençlerimizniñ tasili aqqında laf etmege isteyim. Yaşlarımıznıñ vaziyeti, birinciden, maña kele, bugünki dünyada olarnıñ bilgilerinden bağlı. Ve maña kele, eñ evelâ bizim neslimiz ve bütün milletimiz aqıllı olmalı. Aqıllı olmaq içün kerek bugün bayağı bilgi almağa, yahşı tasiller almağa ve bu menim içün pek büyük bir problem ve bu problemnen de, maña kele, biz daa çoq küreşmege kerekmiz. Muhammed bey, siz tasilni mına Kiyevde aldıñız. Fikriñizce, tasilni diger şeerlerde, ülkelerde almağa müimmi? Elbette, elbette. Birinciden, mında şimdi bu imkânnen qullanıp, şimdi Kiyevde olğan yaşlarnıñ bir teşebbüsi bar, QHub yapa bir proyekt, Unitur, ve bu proyektte bizim işte balalarımız Qırımdan abituriyentlerge añlatalar, nasıl universitetlerge Nasıl şekilde, nasıl bir problemlernen bizim abituriyentlerimiz qarşılaşa ve nasıl bu problemlerni keçip, Ukrainanıñ universitetlerine kirmege mümkün, atta olar anda Ukrainada olğan eñ güzel universitetlerge bile bir de bir obzorlar yapa. İşte, onıñ içün, eger de bizni şimdi yaş abituriyentler yoqsa olarnıñ ana-babaları seyir etse, bu proyektke diqqatını ayırmağa Tevsiye eter edim. Birinciden, kerek, mına böyle internet şimdi er şeyge bizge imkân bere ve mümkün bu böyle proyektlerni seyir etip, mümkün ögrenmege, işte, nasıl başqa şeerlerge, Ukrainanıñ başqa şeerlerine mümkün universitetke kirmege. Tasil meselesi aslında pek müim, onı sadece Kiyevde degil de, sadece Ukrainada degil de, Rusiyede degil de, Türkiyede, Avropada, Amerikada, atta bilem, şimdi bar bizim bir blogerimiz Lenur degen bir oğlan, o, seyahat delisi. adlı Instagramda bir blognı alıp bara, o, meselâ, Çinde oquy ve anda oquğan universitetten ve şeerinden bir de bir blog alıp bara. Yani dünya bugün pek açıq, dünyanıñ angi bir köşesinde olğan universitetke kirmek içün internetke kirmege yeterli, andan da kerek olğan saytlarğa kirip, bir de bir burs qazanıp, stipendiya yani qazanıp, mümkün dünyanıñ er bir köşesinde universitette özüne bir yer qazanmağa. Ve elbette daa onlayn tasil bar. Şimdi kene de mına bu globalizatsiya, yañı tehnologiyalar bizge pek çoq imkân aça ve mümkün internetten de bile nasıl, men bilmeyim, million saada mümkün internette kerek olğan saña kurslarnı tapmağa, vebinarlarnı, workshoplarnı ve anda mümkün bayağı bilgi almağa. Yani tasil almaq içün bugün iç de bir sıñır yoq. İç de bir problem yoq, sadece istek kerek. Muhammed bey, mına Qırımda oquğanlar çoq şikâyet eteler, aytalar ki, mına bizim tarihımız, bizge munasebetlerimiz pek yaramay munasebetlerni köstereler, bir çoq qırımtatarlar aqqında miflerni uyduralar. Siz Ukrainada oqudıñız, Ukrainada da ağır künler olğan edi, amma mına siz tasilni alğanda Ukrainada Qırımtatarlarğa nasıl munasebetni köstereler? Mına ukrainler, ocalarıñız, asıl da qırımtatar meselesinen tanıylarmı, tanıylar o meseleni? Elbette, 2014 senesinden soñ ukrainalılarnıñ davranışı bizge bayağı deñişti. Bundan evel, meselâ, oquğan studentler maña, tamam, siz şimdi Qırımda olğan ikâyelerni tefsir ete edi. Men ise oquğanda, bu endi 2014 senesinden soñ olğan şeyler, bizde başqacasına edi ve şimdi de, yani universitette, meselâ, ve aslında işte ukrain tanışlarımda daa çoq güzel davranış ve bu mifler, yani Ukrainada da olğan mifler daa az eşitile. Onıñ içün işte mına böyle bir davranış aqqında men ayta bilem, amma er bir, elbette ki, realist olmalımız ve kerçekten de atta universitetlerde böyle qırımtatarlarğa qarşı yoqsa qırımtatarlarnı qırımtatarlarğa işte devletçilik meselesinde qarşı çıqqan ocalar da bar, onı da bilmege kerekmiz ve oña da azır olmağa kerek. Muhammed bey, mına, siz faal gençlerimizden biri olasıñız ve bir çoq gençlerimiz bugün Qırımdan tış yaşay, çetel memleketlerde yaşay. Olarnıñ faaliyetleri nasıl olmalı? Siziñ fikiriñiz bu aqqında nasıl? Elbette, eger de şimdi diñleyicilerimiz ve seyircilerimiz eşitmege istegen şeyni aytsam, Elbette, bu yaşlar pek faal olmalı, qayda olsalar, olar anda Qırım meselesini kötermege kerekler, bizim problemalarımızğa olar yaşağan devletlerniñ diqqatını celp etmege kerekler. Amma realist olsaq kene de, bizim yaşlarımız da çoq meraqlanmay bizim işte problemlerimiznen, çoqusı, yani episi degil, elbette ki, ve er kes anda kete öz şahsiy bir de bir maqsatlarına yetişmek içün, bu da işte zemaneviy dünyanıñ bir de bir böyle harakteristiklerinden biri, yani egotsentrizm, er bir insan sadece öz aqqında tüşüne ve buna da daa çoq endi bizim de cemiyetimiz uya. Onıñ içün bugünki künde bizim yaşlarımız, farqlı-farqlı memleketlerde oquğan yaşlarımız, birinciden öz maqsatlarına irişe, bu da yahşı, elbette, amma epimizge, maña da birinciden, qalğan yaşlarımızğa da azçıq eñ azından böyle soft power, zemaneviy dünyada aytalar ki, yımşaq küçnen, Yani söznen, bir de bir dülber ikâyelernen, dülber şekilde medeniy taraftan qırımtatarlarnı tanıtırmağa ve Qırım problemasını endi olar yaşağan yerlerde cemiyetlerni tanıtırmağa mümkündir. Bu iç de bir de bir ağır şey degil, bu qolay bir şey. Epimiz tarihımıznı bilemiz, epimiz işte milletimiz neden keçkenini bilemiz, onıñ içün Onı böyle qolay-qolay yapmağa mümkündir. Oña sadece istek kerek, onıñ içün imkân çoq, sadece istegimiz kerek olmağa ve bu istegini nasıl yaşatırmağa, nasıl bu istekni gençlerimizde. Yaratmağa, bu endi esas sual, elbette ki. Amma Qırımdan çıqqanlar qart power-nı da qullana bileler, söznen iç olmadım, daa çoq faaliyetli ola bileler. Ve, bilesizm, mına biz Tiran ağamıznen şimdi laf ettik, ayttıq ki, cemiyetimizde bir çoq pervasız insanlarnı qayd etemiz ve Olar kerçekten de pek çoq. Ve gençler arasında pervasızlıqnı sezmek mümkün, mına şimdi siz de aytasıñız, amma siz mına vatanperver gençlerimizden biri olasıñız. Bu neden bağlı, qorantadan bağlı ya da biz halqımıznen çalışmaq kerekmiz, ne yapmaq kerekmiz, nasıl tüşünesiñiz? Maña kele, bu aileden bağlı degil, daa çoq bu er bir kişiniñ öz aqılınen bağlı, yani osoznannost degen sözüni qullanayım. Er bir insannıñ öz prioritetleri bar, eger de insannıñ prioritetler listinde yani vetanperverlik uzaq olsa, elbette, o vetanperverligini inkişaf etmeycek ve vetanperver olamaz. Maña kele, bu daa çoq zemaneviy problemlerimizni nasıl adam añlağanını ve bu problemlerni çezmege isteymi, istemeymi, bunen eñ esası bağlı. Elbette, qorqu faktorını biz unutmağa olamaymız. Eger de sen pek vetanperver olsañ, Bu vetanperverligiñ belkimdir saña özüne zararlı ola bile, Qırımğa qaytqanda, bunı da biz bilemiz. Ve bundan da çoqusı qorqa, onıñ içün aslında bir de bir faaliyet yoluna turmaylar gençler bunıñ içün. Özüm de bu vaziyetnen qarşılaştım bir qaç kere. Maña kele, vetanperverlik zemaneviy dünyada o azçıq deñişe. Azçıq degil de, bayağı deñişe. Çünki, meselâ, 20 yıl evelsi Avropada, Amerikada olsun, men bilmeyim, Aziyada olsun bile, anda da vetanperverlik ve milliyetçilik seviyesi bayağı yüksek edi. Bugün ise, kene de mına zemaneviy dünya böyle bir bir tendentsiyalarnı bizge köstere ve bu globalizatsiya olğanı içün işte sıñırlar siline ve vetanperverlikke yer az qala. Ve bugünki künde de, meselâ, endi bilemiz ki, meselâ, milliy urbalarnı kiymey, iç bir kimse kiymey. Bu sadece qırımtatarlarnıñ probleması degil. Medeniyetniñ rolü zemaneviy dünyada o da artta qala ve vetanperver olmaq içün sadece özüni bir de bir milletnen yoqsa özüni bir de bir devletnen assotsiatsiya etmege ve özüni işte bu milletniñ qısımı kibi kibi körmek ve añlamaq, bu endi vetanperverlik kibi sayıla. Bu, yani kene de, eger de seyircilerimiz eşitmege istegen şeyni aytsaydım, başqacasını aytar edim. Amma zemaneviy dünyada, meselâ, Avropada öyle bir statistikalar bar, Sadece bir qaç devlet bütün Avropada öz milletini, öz devletini Avropa medeniyetten daa yüksek qoya. Araplarda da, meselâ, tamam böyle bir vaziyet, anda da yani olar özüni arap medeniyetine daa çoq uyalar Ve öz devletlerinden, eger de, meselâ, devlet arasında büyük bir konflikt olmasa, olarğa yani çoq çoq büyük farqı yoq. Nasıl bir devlet, nasıl bir millet, daa çoq medeniyetke özüni uyalar. Onıñ içün qırımtatarlar da bugün özüni türk, musulman medeniyetine uysalar, yani bu ende vatanperverliginiñ yarısı olacaqtır zemaneviy dünyada. Tilimizni ögrenmege kerekmiz, tilimizni unutsaq, bu ende Assimilâtsiyağa birinci adım, ve maña kele, biz endi assimilâtsiya yolunda bir degil de, 100 adım endi attıq. Onıñ içün maña kele, böyle eger biz biz istegen, yani böyle nasilno, yani yaşlarımıznı vatanperver etmege istesek, biz netice, biz hayırlı bir neticege irişip olamamız. Onıñ içün kendi yımşaq, yımşaq biz kerekmiz çalışmağa, birinciden evimizden başlap qırımtatarca laf etmege, Qırımnı, Qırımnen özümizni. qıyaslamağa ve Qırımnıñ bir parçası kibi özümizni añlamağa kerekmiz. Maña kele, bu ende vatanperverlikke büyük bir adım olacaq. Muhammed bey, bugün sizni eñ çoq ne raatsız ete? Maña kele, bugünki dünyada men başlağan tezisten şimdi kene de devam eterim. Meni daa çoq bizim milletimizde olğan caillik raatsız ete. Yani eger böyle böyle saada şimdi laf etsek, elbette ki, caillik büyük bir problem ve bilemiz ki, bugünki dünyada muvafaqiyetli devletler, muvafaqiyetli milletler, olar mıtlaqa aqıllı olmalı ve cail milletler, cail devletler, olar bugün artta qalalar ve olar tez vaqıtta küçlü devletlerniñ bir de bir qısımı yoqsa küçlü devletlerniñ tesirine uyıp, olar da yoq ola bile. Bunı da sadece men degil de, bunı da bugünki künde olğan bir çoq araştırmalar isbatlay. Onıñ içün küçlü millet olmaq içün bugünki dünyada biz sadece yani tarihımıznı güzel bilmek yeterli degil, ilk evelâ aqıllı olmağa kerekmiz ve caillikten qurtarılmağa kerekmiz. Bir çoq adamlar, meselâ, qırımtatarlarnı çufutlarnen, yoqsa çehlernen, yoqsa başqa bir aman-aman yoq olacaq milletlernen qıyaslap, bu milletlerniñ örnegini bizge relevant etmege tırışa, amma ilk evelâ biz kerekmiz añlamağa, bu milletler mına bu assimilâtsiya yolundan, yani tam tersine rakurs alğanında, yol alğanda, olar pek aqıllı edi öz vaqıtlarına, olarda da bunen aqıllı adamlar oğraşa edi. Onıñ içün ilk evelâ biz kerekmiz caillikten qurtarılmağa ve zemaneviy dünyada millet kibi qorçalanmağa istesek, ilk evelâ biz kerekmiz caillikten qurtarılmağa. Çünki başqacasına biz faydasız bir millet olıp, öz, meselâ, meraqlarımıznı, intereslerimizni qorçalap olamamız. Muhammed bey, mına Qırımğa qaytqanda bizim vatandaşlarımız tırışa edi, mına siz aytasıñız, caillik aqqında aytasıñız, tırışa edi, şimdi de tırışa çoq oqumağa ve ğaye bar edi. Ğaye bar edi, insanlar er ceetinden özüni em saqlamağa tırışa ediler ve Qırımğa qaytmaq içün bir çoq faaliyetler alıp bara ediler. Bugün biz neni köremiz? Bir taraftan pervasız insanlarnı köremiz, caillik, elbette, o bar ve mına Pek çoq suvğan insanlar da bar, em çıqqan soyları da bar. Amma bir ğaye altında çalışmaq içün, bir nabız altında tüşünmek içün ne yapmalımız? Birleşmege kerekmiz. Birleşmege kerekmiz ilk evelâ, yani halqımız bugünki künde bayağı bölüşe, farqlı farqlı sebeplerden, diniy sebeplerni de mında mıtlaqa kerek diqqatqa almağa, çünki bu diniy konfliktler er vaqıt edi, şimdi de olar pek accı seviyedeler. Yani dindarmısıñ, dindar degilmisiñ ve bu eki grup, eñ azından eki esas grup bir-birini bayağı böle. Bundan da ğayrı siyasiy taraftan alsaq, meselâ, men senden daa çoq vatanperverim, sen ise men kibi vatanperver degilsiñ. Bu sebepten de çoqusı işte böyle milletimizni böle. Onıñ içün maña kele, kerekmiz daa çoq mına bu soft power'nı qullanıp birleşmege ve daa çoq bizde, epimizde olğan Aynı taraflarımızğa baqıp ve farqlı olğan taraflarımızğa közlerimizni azçıq qapatıp, eñ azından birleşip, biz endi öz ğayemizni eñ azından añlamağa olarmız. Çünki bugünki bugünki künde er bir grupta, milletimiz bugün pek çoq gruplarğa bölüşti, er bir grupta öz milliy ğayesi bar. Meselâ, din bugün bizim milliy ğayemiz yoqsa milliy ğayemiz degil, buna biz 100% bir cevap tapıp olamamız, çünki dindar adam bir cevap berer, dinden uzaq olğan adam başqacasına cevap berer. Yoqsa, meselâ, siyasiy bile ğayemiz nasıl olmalı, bundan da bugün biz 100% cevabını almağa olamamız, çünki Bir grup, meselâ, Ukrainadan çoq ümüti bar, ale da başqa grupta ise Ukrainadan ümüti endi azca. Ve böyle şekilde işte maña kele, endi tilden ğayrı bizde başqa bir de bir milliy ğayemiz qalmadı. Amma köremiz ki, biz atta bu tek bir olğan milliy ğayemizde muvafaqiyetli olamayıq. Epimiz işte aytamız, til, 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 til pek müim, amma atta bu meselede bizim muvafaqiyetimiz, maña kele, sıfırge yaqınlaşa ve kün-künden qırımtatar tili az, azca eşitile, azca qullanıla. Onıñ içün, maña kele, birleşmege kerekmiz, aqıllı olmağa kerekmiz ve böyle eki faktor olsa, tek bundan soñ biz olarmız endi yavaş-yavaş reabilitatsiya yoluna turmağa, maña öyle kele. Çoq sağ oluñız, Muhammed bey, sağ oluñız bizlernen canlı bağımızğa qoşulğanıñız içün sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri, halqara uquqçı, faal gençimiz Muhammed Umerov olğan edi. Men şunı qoşmaq isteyim, bir-birimizge pervasız olmayıq, birligimizni saqlamağa tırışayıq, küreşimiz ise devam ete, mabüslerimizge elinden kelgenini yapmağa aşıqayıq. Yayınımıznı ise meslekdeşlerim devam etecek, biz ile oluñız.